Jisu Khrista u rhakelieu za nu mu u puonuo teisozhau ze di haki vorkebako mu kitiekinu mu rüve rüvü chü di kerüsuo nu kekrotho keba pete kenei nu kelushüya. Mu mia puonuoko mu thepfuko kelhou pekreishüya we. Nieko u puonuoko kelhou la Niepuu pezie thor mu nieko la hieko rei, hieko nei mu thepfu baya we. Nieko pie zha thor rü mo chüshü morokesuo kekra nyi mu süu nu nieko mia kekra u zha u meseu nu chü pevi thor bayakezha la Niepuu thezieya. Huomia tsiekiki rei vi sashü morokesuo nyi liro Niepuu bu thie nie khruohishücie. Nieko huomia rei a mhie di kijü nu u kekhrie puo, u kekhrie u pfünuo, u ze kekhoketa, u ze ba moketa sikecü chüte zo shierei, Ukepenuopfü sü u puo kethou zo. Mu süla nko neiko kelie chüliecie. U puonuoko u ze keba ki, u khrie, u rügo mu u la chükeshü pete la Niepuu thezie zhü zo we. Tsiedo pete keze di u puonuo teisozhau ze di u puonuoko wish shünyü ba pete keze di kekra di nunu Happy Father's Day sidi u krünuoko vorkebako, u puonuoko kelukeshü sikecü chüshütuo ke. Pete phesi di Happy Father's Day pushütuo ke uko ki. Happy Father's Day. Keze tsali kro puo kelinyü ba, kerieu liro tsali khu 94. Father of our fathers, Faith of our fathers, sidi tsali haya, Niepuu Jisu hie hashücie, tsali khu 94, keze di tsali hau chülietuo. Tsali khu 303. Nko pete keze sie thalie di tsali khu 304 keze tsali hau chülietuo. Jisu a mia bu n die se di, a n ki vor di n lie chünyü. Jisu no a nu chüshülie di, a bu n lie chülie nu si zolie. Jisu no a bu n lie chülie. No a bu kijü khawaliecie. Kemesa Ruopfü bu vor a chatalie, sidi a bu n chü zoliecie. Jisu no a nu ler di balie, no a bu n la a rie chülie. Jisu no a chü mekuoshü di, a bu n lie chülie nu si zolie. Jisu no a bu n lie chülie. No a bu kijü khawaliecie. Kemesa Ruopfü bu vor a chatalie, sidi a bu n chü zoliecie. Jisu no a khruohishü di nu, a bu vo mia ngumezhieliecie. No a bu dielie kevi pu di, a bu n lie chü di nu si zolie. Jisu no a bu n lie chülie. No a bu kijü khawaliecie. Kemesa Ruopfü bu vor a chatalie, sidi a bu n lie chü zoliecie. Kecha chülietuo. Hare Jihova, no bayakezha n kiu a nei, mu n zapuzayie keba chü a neite. He Jihova, a n ki a ruopfü pie sieshüya. N khremerü kebako puorei bu thenga chüta hie. N chako pie a pengushücie, he Jihova, n chako pie a pethashücie. N ketho nunu a chathashücie mu a pethaliecie. No a kelakelie Kepenuopfü jü la, a za te n khremerü baya zo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, kechachie mu kechachie rhei si tuoyakezha Kepenuopfü sü no we. Pete chüshü mu se kebau sü no we. Hieko rei chüpie n rhiu nu chüshü, mu sidi hieko bu n rüsuoliekevi, n rüchüliekevi, n nu puliekevi, n siliekevi no süu sü chüpie hieko gei shüshü. Mu tsiedo Niepuu Jihova, hieko n rüsuotuo, n thezietuo di nu, n kerüsuoki nu huomia, n kerüsuoki nu tuo lerliete. Huomia u kitiekinu nu Niepuu n rüsuo ba. Derei hieko pete thenu nu mu ruopfü nunu Niepuu n rüsuotuo di Niepuu Jihova n rüsuoya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. No haki ba, no hieko ze ba, no hieko chü ba nu hieko ze ba, hieko bu süu sü si di Niepuu Jihova, hieko nu chü kerünuo pie n tsü di ketho mu ruopfü nunu tsiedo n rüsuokelie chüliecie. Thenu kemesi, thenu rekecü, thenu suokecü, kechükenyü, u pie tupfü di Niepuu Jihova tsiedo n rüsuokezhümia rei batuo. Niepuu no sümia rei si ba we. No süko penuo ba, no süko kere si ba, Niepuu Jihova. Tsiedo hieko n rüsuokezhü hauha ze di, no thepie süko sü lhoupie hieko tsüshü. Niepuu thenu kerüli pie hieko tsüshü, n keneiu pie hieko tsüshü, Niepuu Jihova. Hieko bu n geinu thezie, hieko nei lalie, hieko dzüzie lalie. Hie bu n geinu Niepuu Jihova, no kikecü puo khapie hieko tsüshütuo ba shi, no kikecü puo nu hieko rüchütuo ba shi, hieko bu tsiedo n geinu Niepuu süko sü ngulie di Niepuu hieko nou chü perükelie. N geinu shi di Niepuu Jihova khrukhre di lhou la volieketuo no jashücie. No hieko ze keba süu süla n pezieya we Niepuu Jihova. Ketho nu hieko tsiedo n die nu phrükeshü kemhie, ketho chau nu hieko chathashücie Niepuu Jihova. N chako pie hieko pengushü, n chako pie hieko pethashücie di chaya we. Teisozha kerükrü hau pie se hieko tsüshü di hieko bu Niepuu u puonuoko rükraliekevi teiso hurei khapie hieko tsüshüte. Niepuu no süla tsiedo mia puonuo ki thede puo n rüsuo zhü shi, Niepuu no süko sü rüchü phreshükelie chülie. Mu tsiedo Niepuu Jihova, hie no thapie hieko pelekeshü kemhie di Niepuu Jihova, hie kikru ta ze, hie thuo hie ta ze shierei, hie kikru rei ta ze di Niepuu n rüsuotuo di Niepuu n kerüsuo ki nu vorya we, n rüsuo bau nu vorya we. Niepuu no japie se mia puonuoko tsü pekreishükelie chülie. Mu tsiedo hieko bu Niepuu no kikecü puo pie hieko chieshütuo ba shi, kikecü puo pie hieko va chüshütuo ba shi, hieko bu tsiedo thenu kerünuo se di Niepuu süsü lielieketuo chübishücie di chaya we. No Niepuu Jihova hieko rüchüliecie. Puorhi kekreikecü nu n rüsuo votuo, ketse tsali nu shierei, kecha nu shierei, n die phrükecü nu, tsiu siro n die kepu kekiekecü pete nu, Niepuu no hieko donu ba di, n Ruopfü bu hieko nou pushü, hieko rüchüshükelie chübicie. Mhatho chü voketuo pete pie n peleshü n bu zayie chülie nu di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Balalie rüvite. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelhou shüya. Siro u puonuoko mia kide puo, tsiedo Niepuu rüsuo ba shi, ler kehouki nu shierei kitiekinu nie chü nie ba nu, u puonuo pete, mia puonuo pete kelhoukeshü sikecü chüya we. Niepuu bu kesürho theja, kenei theja, rhei kecha theja pie mia puonuo pete tsüshü di, u kikru chatha pie, mu Kepenuopfü kikecü puo pie u peleshü shi. Sünu Kepenuopfü khrüpriu nunu chatha pie Kepenuopfü kediu nu shülakelie, puo zayie chülakelie chübie thienyü. Mu nieko mia puonuo hieko khrie di nu kelhoukecü die, kenei die, mu mha kevi chüpie hieko gei shü bakecü süko sü pete la, kekreiko rei peziekecü süsü pushüya we. Tsiedo huomia mia sa chü di vor, kerüsuo tei hau nu, Niepuu rüsuokecü UBC nu kekrotho ba liro, nie zekelie chüya, mu kenei nu nie zelieya we. Niepuu bu japie nie kehoupuorei tsüshükelie chülie. Kehira baya, derei kehou kekrei puo nu rei votuo zoya mo liro UBC pie nie kehou chüliecie, mu vor di hanu kekrotholiecie kecü se pesishüya we. Uko tiru la rei sa meciete, derei parkingko kecienya, trafficko rei cienya ba. Kehouki kitie, parkingko Sunday metsi, Sunday kiko uko chüre mimie ta zhükecü nieko süsü le batuo. Ground nu rei mhachü sede baketa la, uko tsünu park chükecü süsü rei chürete. Süla problem ho kimhie di mezatuo shi, kepu sa votuo, derei mhapuorei solve chü selieketuo thau nu ba lota meciete. Süla nie thuo nie dovi di, vorkezhü ki, le di main road nu parking chüliekevi space ngulie liro, süko nu park chüwa di, kemezhie za mecie derei, tuo par kehouki nu vor zhü liro, tuo par di kehouki nu vorlie, zi vorlie liro, pa di kehouki kitie thechü ngukelieko nu park chüwa, siwa rei vi. Uko phie di supermarket parking space sü hadzü selie baya, mu cierei ho selieya zo, derei space sü kra se mo. Süla sikecü provision kropuo ba, main road hau nu liro uko le hakia kehouko, uko mhodzü kehouyakecü la, vor di uko mhodzü vor park chü bataya süla, uko la sü kecinyakecü süko sürei chüreko zü chü ba derei, nie thuo kiu vi di shi sü le di, zirei vorlie mu kepu shie pu rei kirapuo space ngulietuo shi, park chüwa di tuo vortalie pa di post office ki rei park chüwa di phirtakecü ciedo, sikecü kropuo rei ze kese, süla nie süko sürei rhülievi ho derei, chüre baketa, kecinya baketa hauha la, nieko bu le kekrüwa hiecie kecü süu sürei se pushüya we. Mu süu medzi di, uko Sunday ki traffic mezaketuo themia peleshü ba. Süla mhatho ha rü mo se, mu uko kemezhie di mhako mezashü keba, committee-u shierei siro kekhruohishü keba pete pezie bawe. Nieko mhatho re sakuota meciete, derei Sunday kiko yo zi za vorlie di, vor di uko kehou nu vorkezhü gariko mezashü ro nie pezie setuokecü süsü rei pushüya mu. Committee-u bu mharhü kekrei huo rhüliekevi, mharhü kesa huo rhü se parlie vi liro süsü rei pie committee-u nu rei va penyüshüya. Morei kekreimia shierei kelekevi huo ba ro se di, uko committee, traffic committeeko rei ze kepushücie kecü süsü se kezashüya ho. Teisozha kevi, teisozha puo ma kere hau ha rei ze di, uko kepethapfü Kezhalenuo Kesiezie, Niepuu zhapu chüshütuo di vor ba, thenuko program rüshüte, mu uko program rüpie u nei se pie ba, mu süla, tsiedo kepethapfü vor di uko donu zhapu chüshütuo bakecü süsü la thuo a sünu, kehou sünu u nei we, mu kenei nu n zelieya, siro n kinumia kepethau vi pra lhou shierei, nie keze vor, hieko donu bakezhü la u nei we kecü süsü rei pie se pesishüya we. Niepuu bu japie tsiedo, Niepuu puo kerüsuo mhatho pete nu süsükelie chülie. Hello, Daddy and everyone. Today is a very special day. It's Father's Day and I'm very happy. I thank God for giving my dad. I love you, Dad, and thank you for taking care of this family. I thank you for taking care of us when we're sick. And happy Father's Day to my dad and all the fathers in the church. Fathers are patient, kind, and loving. Thank you, Dad, for being the father I always wanted. Happy Father's Day. Hello everyone, my name is Menevino Yimchunger. I want to wish all the fathers in the world a very happy Father's Day and wishing you all good health. Thank you. Hello everybody, my name is Revana and I am so glad that God gave me a father. I'm so glad that he is very kind and very helpful. He helps me when I'm sick. Happy Father's Day. My father is my hero and the best father in my life. Happy Father's Day, Apuo. Happy Father's Day, Dad. I'm thankful that God created you to be my dad because you make me happy in sad times and you encourage me to do my work. Even though you're strict sometimes, you're still a loving, caring, and kind dad. I pray that God will give you good health and long life so that you'll be alive for many years. Hello, my name is Zolzien. The things that I want to say for Father's Day are: the time spent with my father may be less, but I make memorable memories in his company. He provides my needs, whether food or clothes, and makes sure I am healthy. And for all this and more, I am grateful to my father, and here's wishing all fathers a happy Father's Day. Kepenuopfü pezie we, thie uko kehoupuo bu rei vi mu sorho la ba di la vor di nu, mia puonuo teisozha hau rei tsokelieko la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshüya. Uko sede keta mhodzü a ketho die yopuo phrüshütuo. Jihova preiyakezha khe theja kepfümia, puo cha nu tuoyakezhamia, no n dzie mhatho si tsükecü ki n neilietuo, mu sü n la vituo. N kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khube bo puo mhie zotuo. N nuonuoko sü olive bo lhou par kezhüko, n mizü khie mhu hupfütuo. Hare Jihova preiyakezhamia we haidi theja pfülietuo. Jihova bu Zion nunu ja n tsülie, mu n bu n lheichie Jerusalem kevi ngucie. Uwe, n bu n nuonuo nuonuo ngucie, nuneu bu Israel gei bacie. Therie nu, u kehou mu thenuko krotho za nu kenei se vorkeba u puonuoko pete kelushüyawe. Niepuu bu ja phipie nieko tsüshü, rheikecha theja, kevi kesürho theja se di mia puonuo kevi puo chü phre di lhoushü thienyü. Uko cie uko program nu lertatuo. Therie nu zapu tsali Sanctuary Choirko ki rünyülietuo. Zapu tei My Journey with My Father, Visede Liegise ki rünyülietuo. Pemo kephrü, Pulakeshü 6:1 nunu 9, Vikhotuonuo Mhasilenuo Ruopfü, Keneichanuo Mesavino Asano uko ki rünyülietuo. Süsie zapu tsali kenieu, thenuko pfhe, hakoha bu, mhatho hakoha bu kesie so di share puotei selietatuo. Therie nu rükrükecü teisozha hakemhie zhü puo nu, a bu puotei siliekevi khapie a tsükeshü la, krütako pezie. A bu thie puotei seshücie di a ze kerüchü shükecü ki, a rhie jü zashü derei lekesa lashü di, a nei se di chülietuo cü pushü. A thie My Journey with My Father kecü nunu a tei selietuo. A nhicu dzeko rükra la voshü ro, a nhicutho ki a pfo ze thezhü nu rüzhü kene mu keze rütsu bayakecü tei nunu thie ketso a pfoe puo kekhrie nei se di a ze sier zo. A pfo liro kecha se di a mu a siezeko pete ya se vor. Puo hieko la cha si baya. U nhicu ki, puo hoki puo, puo hieko khu kashü di se zo vor hieko tsüshü mu sü se vor shü ki puo nunu kecha chüpie u tsüshü cü rükra. Puo night duty chü kevor teiki theva ba thenie mese ki, ta kinu la vor di keze dinner tsükecü puotei rükra mu sü tsülie di puoe puo thonu la voya. Süteiki puo kinu vorkecü hieko pete pfhe u nou me bayakecü rükra. Leshü phrücü teiki a pfoe a nhicu kinu a peza chü mu a petha di phrüsier. A class kho zalie mu metha, puo a ki co, tsie we n lesson nu, we n khruohi salie kenjüte, n thuo phrülie morosuo di pu, derei khise, sier di mi chüpie dzü peleshü mu ca hi puo morei dzü hi puo se vor, u kesu süshü vor. Leshü phrükecü nu a pfoe a hü seshü vor zo. Studies rübei mo di leshüda kekrei pete rei a bu phrüzhü puo neiya. A pfo liro puo die kra baya mo derei puo kele kengulie mu le menuo ba di dieca kro puo se u tarho la shüshüya. Puo die puo a rükra si tuoyakezha puo liro, Do everything prayerfully, icü puo se di hieko tarho si baya. Kehouki program morei uthuo u program kro puo ho di u nou se se di, kinunu tuo pra tuo bakecü ki, a pfo hieko ki die hau pu shüshüya. Menuolie, Kepenuopfü rüsuo bakecü u nou le si tuo zolie, mhatho kecü kezha pete nu, kecha nu puo ze rüchü ba zolie idi, die se u tarho la shüshüya. A pfo kecha tsatie, khinhie pu tse kemhie, hieko la cha si baya, puoe kecha pele se. Mha pete kecha mu Kepenuopfü kekhrie la rübei zo di hieko ki puya. Family prayer nu rei puo thuo hieko tashüya. Hieko quiet time selie ba zo mokecü hieko ketso shüshüya. Sü u encourage chü seshü. Mu, chütsolie moketa ki rei u challenge rei chü kesa la shüshüya. Family prayer teiki, hieko pete bu u the u la kecha ca puo khashü di, keze kecha chü cü metsi sü la chaya. Di puotei huoyo sie, Kepenuopfü u kecha cau kelashü liro süko la kethezie khashü. Mu cha sa morosuo ro süko rei kepu laliekecü chüya. A pfo geinu, hieko kikru kecha nu hie nei baya. A pfoe puo kelhou nu a ngukecü puo kekhrie nei se, puo mia khruohi cü puo neiya, puo tho nu rei puo nei mu puo nou mvü di mhachü bayakecü ngu vor. Puo thuo puo yu kro puorei nei seya, derei thie süko kezha motatuo. A pfoe puo thachü rei nei rei, hieko ze kezhaketuo puo ketheya mo, hieko ze straightforward seya. Mu süko pete nunu, a rei mha kekra puo kinu silie mu puo do chünyükecü zho kekra rei ngulie we. Thie u puonuo teisozha nhie, a pfo dze huoyo kezashüketuo la, a kesekecü ki a pfo kelhou mu puo la nunu, a kelhou rei le kesa lashü di a pfo la, Kepenuopfü thezie pekrei ba. Mu u puonuo peteko kelhou la rei Kepenuopfü pezie thor. Puotei kekra tie le tsolie motaya, derei kecükerü mhatho mu ngukemo mhatho kekra nu, u puonuoko, u khrie, u khruohi, u la kemezhie mu japie u tsüshüshüya. Mu puotei kekrei ki pulie motaya ro, thie teisozha nhie u puonuoko thezie pekrei lashü. Mu japie u bu rheicha mu u krü chücha sa se volieketuo la, Kepenuopfü ki chashü morosuo nhie cü pele. A thie puotei hau seketuo la, a le pejü se derei a puo vie kekhrie mu puo a la chükeshüko dze huoyo nieko ze kezhaketuo la, nieko pete mhodzü nu a nei se di thalie we. Mu thela nu u puonuoko pete vorkebako thie kelhou shüya mu nieko pete pezie we. Mu Niepuu bu japie nieko pete tsü phreshücie kecü chashüya. Nieko pete pezie. Pulakeshü zho 6:1 nunu 9. Diekhakeshü kezhatho. Siro Niepuu vo pevielietuo kezhü kijüu nu chü zeketuo la, Jihovae a bu pie nie pethashünu di diekhakeshü, chünukecüko mu pethokeshüko hako. No mu n nuonuo, tsiu n tsünuoko bu, puo zhoko mu diekhakeshü pete n rheichie ze di Jihova n Kepenuopfü preituolieketuo la, mu n bu rheichalieketuo la. Süla hare Israel, rünyüliecie, di süko chü zetuo menuoliecie. Jihova n puonuoko Kepenuopfüe n ki phrakeshü tuoi, mithu nu dzü mu mepfhi dzü krukeshü kijüu nu nie vo lhoulietuo mu krophilietuo. Rünyüliecie hare Israel, Jihovae nko Kepenuopfü, Jihovae puo zo. Siro noe n melou pete se, n ruopfü pete se, mu n kekuo pete se, Jihova n Kepenuopfü khrietuo. A thie n ki diekhakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n pecü se n nuonuoko pethatuo. Mu no n kinu ba rei, no cha nu tuo rei, zhü tsu rei, siro no sie rei, süko dze putuo zotuo. Noe zasi chüketuo la, süko pie n dzie gei khietuo. Mu süko pie n mhinie donu n tikhe rütso chütuo. No süko thupie n kikha coko gei, mu n careko gei shütuo. Pulakeshü zho 6:1 nunu 9. Centenary Choirko, Dr. Visede, pemo kephrüko, thenuko krotho, pete rei u pelekeshü kemhie u nei shie di vor Niepuu zapu chü pevi sekeshü la, nieko pezie, Niepuu bu ja phipie nieko pete tsüshükelieu chülie thienyü. Uko cie liro puotei huoyo se u puonuoko kelukeshü tei pebalietuo. Mu u puonuo chükeba pete bu theja kepfü, puonuo puo chü phre di nu lhouketuo la, Niepuu bu ja phipie u puonuo kechü peteko rei tsüshü, derei uko sünu leketa mhodzü, uko kepethapfü Mary se keba donu rei uko ciedo die kepu pfüliro, Kezalenuo Kesiezie puo Mary se keba donu rei puotei chü kerülie di uko puo mengu di puo ketso vokecü teiki puo nei shie di nu uko pfhekhokeshü la puo pezie, puo bu, puo mu puo kinumia unie vor ba süla unie bu unie ba nunu sie thashü di, youthko ze kese shünuya. Kepethapfü n pezie we Mary se keba donu rei vor di uko kepekrokeshü la. Kepethau n pezie. Cie liro uko mia puonuo kechü pete vor keba pete bu u ba nunu sie thashünuya. Uko cie uko la mha kevi chükeshü teiu pebalietuo. Mu ciedo kinu u kiya chükelie pete rei sa, mia puonuoko, nieko pezie rei nieko ba nunu sie tha phreshütuo mo. Tsiedo u kenei se puo liro mia puonuoko vor sekelie la u nei se süla presentation teiu rei puotei lie za thate. Niepuu bu japie nieko pete tsüshükelie chülie thienyü. Uko cie liro uko puonuoko la theja kecha a zuo Lhouvituonuo bu share puotei se lo mu, uko la theja kecha mu mha kengukecü tei rei sa kesalieya no. Jihova tsethor we, puotei kevi hau, Ukepenuopfü, thie mia puonuo teisozha kezha hau ha khapie uko tsüshü di, uko mia ha de puo bu vor di puo kerüsuoki nunu, puo rüsuolie kevi, tsiu puo za tsheshülie kevi, puo theja kesa ngulie kevi teipie uko tsükeshü la, Kepenuopfü pezie thor, Kepenuopfü kidepuorei uko khrie shi. Siro, u zuonuoko, mu u nuonuoko pete za nu, Happy Father's Day pie mia puonuo peteko tsüshü we. Puotei hau pie a tsükeshü a tso mothor derei program kechüko, a za khakeshü la, a sü mo zo shierei share thalie, Kepenuopfü kidepuorei a khrie shi. Derei a tsiedo share di kecha chü la keba ki, uko, u zuonuoko mu u nuonuoko pete, u puonuoko la chashünyü phre ba, uthuo u rübei u kitiekinu nu cha ba zo, derei Keze vor kehouki nunu mechü kecha chü di u puonuoko kerheiro la rei chashü, uko shürho la rei chashü, uko mhatho chü kevoko nu Niepuu bu uko chathalie mu uko khruohishüketuo la, uko keze mechü kecha chülie ro a nei mu a thela nu, a thelau seshütuo. Derei uko peteko keze di u puonuo la kethezie pie Niepuu tsü mu uko kerheiro la chalietuo me. Haleluya, hieko kekhrietho Puo Jihova. Kidepuorei n pezie shi, a sü mo, a tso mo, Niepuu, a kethachüthopfü, sizo shierei, Niepuu, a ciedo, n theja mengu di, shierei, n nuonuoko mhodzü nu mu, n mhodzü nu thaliete we. He, Niepuu, phichümiapfü puo chü zo shierei thachüthor, sizo shierei, Niepuu, no a bu nu rei, n nuonuoko, o Niepuu, u puonuoko la chashü di, theja ngulie morokesuo la puotei hau khashü we, a n pezie we, n za bu zapuzayie chülie, thetshe therhu pfükelieu chücie. O Niepuu, no ciedo hieko kecherünyü pie, u puonuoko pete tsücie, keshürho pie uko tsücie, uko bu nu, Niepuu Jihova, rhei kechau chü di, mia krünuo chü, o mia puonuo chü di, u thau nu metsümecie di, thalie kevi kekuo pie uko tsüshücie. Uko la nu n pezie we, mia puonuo kelhou la n pezie we. Niepuu, o no uko chathalie, no uko kekhalie. A Niepuu Jisu, Jihova, sidi uko bu nu metsümecie di, mia puonuo thau nu thashü di, u kikru shierei, o Niepuu seyie bu shierei, theja ngukelie chücie. A Niepuu n pezie thor we, no jashücie, no japie mia puonuoko pete tsüshücie. Haleluya, puotei kevi hau la n pezie. Niepuu, no hieko kecherünyü shüte, n pezie thor, mia puonuo hade puo zeler di, n kerüsuoki nu shükelie la, kethezie pie n tsüya. Niepuu no n kemesa ruopfüu rupie, mia puonuoko kechu chüshücie, kechu kezie khapie uko tsüshücie, uko hie bu chuzie di, uko bu uko kikru secie, a Niepuu mhasi pie uko tsücie, n ruopfü theja pie uko chathashücie, o keshürho pie uko tsücie, a Niepuu rhei kecha theja, keshürho theja, kenei nune theja pie, u puonuo hakoha pete tsüshücie, kitiekinu nu, n rüsuokebako rei tsüshü, huomia rüve rüve rei chütuo, Niepuu no süko rei ze tuolie di, thie teisozha hau ha ze di, japie u tsüshükelie chücie, siro no uko kerheiro hade puo zeler, n kerüsuoki nu shükelie, hakoha la n pezie thor we, a Niepuu no mia puonuo hakoha bu, kevi keshürho ngulie, kenei ngulie, n khrüprei theja pie uko kechu chüshülie, kedietho kemiatho theja pie uko tsüshülie, n kekhrie khapie Niepuu uko kekhrie chüshülie, sükesühiekelie theja khapie uko tsüshülie, sidi uko bu nu, mia puonuo kevi puo chü di, u kikru krü chü, u kikru tsüu chü di, u thau Niepuu metsümecie pie, u kikru bu rei theja ngu, o Niepuu Jihova, hie kehou bu rei uko la theja ngucie, hie society-u bu rei theja ngucie, a Niepuu Jisu a Jihova, hieko mia puonuo se morosuo, Niepuu no si, süla Niepuu, mia puonuo puoe puo thau nu metsümecie di, puo kikru krü chükeba, puo kikru thau nu thakeshü, kidepuorei theja kepfümia kikru shi, süko la n pezie we, a Niepuu Jisu, no japie thie, mia puonuo vorkeba peteko tsüshü di, uko bu nu theja kesa ngulie di, n kekhrie ruopfü sü pie, u kechu chüpfü di, u kikru chatha pie, n khrüprei nu shü di thie, Niepuu uko kelhou geinu, a Niepuu n za chü kemeyie salie kevi kekuo khashücie. Hieko peteko uko pele di hieko nei baya. Süla Niepuu a Jihova, japie mia puonuoko tsüshü mu, theja kesa pie thie uko kechu chüshücie di, mha hako pete se di Jisu a rhalieketau za nu, n ki a mezhie melou mu chashüte we. Amen. Nko süsie cie, mha se vor di Niepuu tsütuo kebako kengulietatuo, usherko haki a khorlietuo me. Nieko pezie rei. kecha chülietuo, mha kengulieketuoko la chashütuo. Haleluya, haleluya. Hieko kerheiro se keba, kekhrie n chükepfü hieko Puo Jihova, n pezie thor we, hieko bu nu vor di n rüsuolie, n theja ngulie, n theziekelie rübei zo monyü, no kisükinyi khapie hieko tsükeshü, hieko la se kezie pie hieko tsükeshü la n pezie thor. Hieko tsiedo rei Niepuu, mha keduopuorei se la vor di mhodzü nu shüzhie. Niepuu, no khashütuoyakezhü pete mho gei jashücie. Hieko bu hako ha se di n za chü kemeyielieketuo theja khashücie. O Niepuu Jisu, dielie chüshütuoyaketha peteko bu rei theja nguliecie. A Niepuu, mhatho ha geinu uko bu theja ngu phrecie. Mu Niepuu, kengukelie pete se di n kedi chü kemeyieliecie di, hieko kenyü rhie di Jisu za nu theja cha lashüte we. Amen. Zuo n pezie we, no sie puotei se pevi tsekeshü la, Niepuu bu japie n tsüshükelie chülie thenyü. Uko cie liro, die kepu teiu nu kere mu kepethapfü bu sie puotei selietatuo. Jisu Khrista zadu kenei se nieko pete kelushüya. Siro kenei kerükrüpie u puonuo zatho pfü di vorkeba peteko kelu pekreishüya we. Kepenuopfü ngukemezhie la mo liro, a ciedo sier nieko mhodzü nu thalieketuo, süusü le mo zo. Mu a puotei haikecü puo ngulietuo kecü ketho nu le pemho pemhie rei mo, derei Kepenuopfü ngukemezhie la puotei hauha ngulie, mu süla a nei di sier nieko mhodzü nu thalie we. Kepenuopfü bu uko puo die kepu mu rünyü kevo pete nunu japie uko tsü phreshükelie chülie thenyü. Kerieki tho 1:27 nu, sidi Ukepenuopfüe puothuo puo rhi nunu themia chüshü. Süsie Korinthmiako kerieu 11:7b nu, kekreilamonyü puo Kepenuopfü rhiu mu puo zayie zokecü la, isidi ngulie. Ukepenuopfüe thenumia rei mu thepfumia rei, Puothuo puo rhei nunu chü phreshü. Mu Pitor leshü nu uko nguliekecü, thenumia rei, thepfumia rei, keze kerhei prü ngukelie mhaphro kerhe zokecü, Kepenuopfü die nu uko ki pu. Derei, Ukepenuopfü mha puo pie thepfumia gei sü pekrei, mu sü kerükrükeshü ngulie, mu süu sü liro, thepfumia bu Kepenuopfü zayieu chü, mu thepfumia geinu Kepenuopfü bu therhu pfülieketuo, hauha Kepenuopfü mharhükecü ngulie we. Süla we hanunu mhapuo lelie keviu ro, Kepenuopfü mhi nu ha, thepfumia meyie krei, mu therhu rei pfü krei. Mu hau Kepenuopfü puothuo puo mharhü nunu haidi chüshü. Siro Ukepenuopfü therhu mu kekuo pie thepfumia tsü pekrakeshü ze di, thepie mu mhatho rei pie thepfumia pele pekra mu pele pekreikecü rei ngulie we. Ukepenuopfü Adam chüshü. Sidi puo Adam ze vor Eden zieu nu sükeshü ki, die puo pie Adam pele pekreishü. Kerieki tho 2:17 nu. Derei kevi kesuo kesi siu si we tsühie, no si süu si tsüsuo zo, süu ketsü sie no sünhie siata petuo zotuo. Ukepenuopfü die hau pie Adam pele pekreishü. Die hau ha pie Adam ki pushükewa sie, Ukepenuopfü thenupfü chü ze vor Adam tsüshü di kikru keriethou pesie pie Eden zieu nu süshü. Mu sidi Eden zieu nunu sede di kikru bu Ukepenuopfü die ze mu khrüprei nu balie morokesuo pie thepfu kikru tsüu pele pekreikeshü ngulie. Derei Adam-e Ukepenuopfü pie puo ki pukeshü dieu khapie balie mota. Sidi puoe puo bu tsühie nu keshü nhasiu tsüwa. Sidi phoumata. Süki Ukepenuopfü teziu nu vor, sidi puoe Adam ketso di, no a n bu tsühie nu keshü siu si tsülieta zo monyü, isi puotsa. A n bu a pie n ki pukeshü dieko ze di, n kikru ze lhou balie nu keshü dieu vaciewate me, idi ketso. Eve phouma rie ketho, derei Adam ketso rie. Kijüu n la rüse pfüte ho, kezo Adam bu pfü. Kemezhie di n bu kijü cie tsütuo, rükhru di n bu n kikru va pfhütuo. Hakemhie di Ukepenuopfü kezo mu thepieu pie kikru tsüu Adam gei sükecü ngulie. Mu thie rei hakemhie tuo di Ukepenuopfü mharhü mu puo kemengu sü kikru tsüu, thepfu, mia puo bu puo kikru rüguo mu puo kikru bu Ukepenuopfü die ze nu lhou balieketuo pie mia puo peleya. Mu sü chülie mota liro pie puo ketso rie la zoketuo nu ba we. Ketholeshü nu uko puotei kekreikrei cü kekra nu Ukepenuopfü mia puonuo za chie pekrei zo di kikru ruopfü chathakecü mhatho pie uko pele pekrei zokecü ngulieya. Efesa 6:4 nu, siro mia puonuoko, nie nuonuo nu va kerüda hie, sikecüu monyü, Niepuu thatha mu tahi tarhokecüu nunu u thekie se share shülie, isi. Mia zuonuo ki rei pu ba zo ketho, derei pie mia puonuoko ki pu pekrei zokecü ngulie. Sükemhie di, pu lakeshü zo sorou, u siezeko rüko phrü pevi seshü. No n petsü se n nuonuo pethatuo. No kecü hau ha rei pie mia puonuoko ki pu krei zo. No ikecü die hau ha liro, Ibrimia die nu masculine form nunu pu shi. No mia puou, no n petsü se Kepenuopfü dieu pie n nuonuo petha morosuo. No rei Ukepenuopfü dieu ze petsü di, süu pie n rütso kemhie n hepfülie morosuo. Mu no kehoura puorei, kehouki puorei, süko pie si thie puo kemhie di, pie n nuonuoko metsümelou nu ze pesü sekelie chüshü morosuo, ikecü tsau nunu pu ba shi. Mia puonuo puo tha ha süla, meyie mu therhu thor zo. Puoe Ukepenuopfü rhiu pfü di Ukepenuopfü süshü di puo kikru mehokeba la. Mu süla mia nuonuoko ha u puonuo le pevi mu u puonuo le pezha zhü tuo zo we. Kepelemia u nounyüko, u tsopfhüko, mu u menguko pete pie Ukepenuopfü merü bayakezha mhie di nu, kikru nu mia kimia nuoko mu mia nuonuoko rei sükemhie tuo di nu kikru puo pele mu puo merü phi baya we. Mhakesimia die pukecü, mia nuonuo u krü penuoyakezhako Kepenuopfü penuokuoya isi. Uko ciekenuo mia zuonuo kekhrie dze sü kepuya. Mia zuonuo kekhrie sü zivi, mene. Mhapuorei pie mia zuonuo kekhrie süsü chülie kenjü ketho. Derei mia puonuo kekhrie pie mia zuonuo kekhrieu sa ba mo liro, puo tsopfhü kere se bataya. Mia puonuo kekhrie sü puo kevi rükrie kuokecü la, higher quality bakecü la. Mia puonuo kekhrie sü kekuo, khrükhrekecü, kethepfu, mu u nou zakelie pie u nuonuo tsüshüya. Mia puonuo kekhrie sü u nuonuo bu uthuo u le pie, we rei mia de zo, we rei mia kechüu chülie vi, ikecü lekelie kekuo pie u nuonuo tsüshüyakecü la. Süla mia puonuoe u tei u za pie u nuonuo tsü di u ze kepekrokeshü, u kekhrie pie u nuonuo pekiekeshü, u nuonuo chü kethepfukeshü ha meyiethor we. Süsierei, mhakesimia die uko ciekenuo rünyü siyakezha puo, kepu ki zasi meyiekuo isi. Mia puonuoe pupie pethashüyakezha kemhie di, lhou sa pie pekiekeshü hau ha rei meyiethor we. Mia nuonuoe u krünuo mehokecü kikemhie shikecü, mhakesimia geizo rhi nunu se parkecü yopuo ngulie, süu se kezashütuo. A bu rünyü kebau ki, chüpie a pekiekeshü a la vikuo. Chau thapie a pekie kebau ki, a ze tuo vokeshü a la vikuo. A nieto bu rünyükecüu ki rei, a mhi nunu ngushü ro a mhasi pevikuolieya. A pethakeshü rei vi zo, derei thakie we a la metsükuo. A la kepetha kevithou sü, n kepu se lhoupie a pekiekeshüu zo. No chüpie a pekiekeshüu a si mhalieya. A n diepu ki rei n kelhou ngukemetsükuoya. No a kepethako a huo ki si tsolie motaya, derei n mhatho mu n kelhou a mhakipuorei ngu re mu si retaya mo, isi. Puotsa kekrei va cha laketuo ba mokecü ngulie we. Uko themia kekra rei Benjamin Franklin dze siya. Benjamin Franklin liro Philadelphia ükecü rünau nunu lhoushie shi. Mu puo kelhou teiki u rüna nu electricity baya mo shi. Süla theva lerta liro bahurei chaduko zi buitaya. Süla puo mha hauha le puo nounyü ba. Sidi puo mhale ba di, theva mi kezie puo pie u rünau chako va pezie shü ro, rünau zivi kecü rübei mo di themiako kelhou khrukhre kuolieketuo lelie. Puo mhalekelie hauha se di kekreimia chiekecüu mo di puo thuo chüpie thakie chüshü morokesuo lelie. Sidi puoe nu saki puo chü kemesalie, mi dzüpie sakiu chulie. Sidi teizi ler mu puoe sakiu petupie puo ki kitie gei gushü shi. Themia theva chazou rühouketuoko petse nunu mi kezieu ngu di u chau nu tuorülie mu u nei rei phi si. Mu puoe sükemhie di teisozhü, teizi lerlie mu puo sakiu petushü sü ba. Siba ro puo zanuoko rei puo do chü di saki petupie u kitie gu phre vota shi. Siba ge kemo nu Philadelphia nu kelhou pete teizi lerlie mu saki petu phrepie u kitie gu süsü vota. Sivo di u rünau sü theva zorei thechü zie pukecü puo chü parta shi. Puo rüna va peziekeshü mhatho, puo thuo chüpie thakie chükeshü dze zapu puo we. Mu thie u donu mia puonuo kekra thakie kevi se di lhoupie pekie shü bayakezhako la, Ukepenuopfü pezie mu u nei baya we. Siro mia puonuoe Ukepenuopfü sü chü di, Ukepenuopfü rhiu pie puo kikru pekie bakecü la, puoe dietho di, puo die pie puo die chü, peleliekeshü puo chükecü hauha rei mha meyiethorkecü puo we. Nieko mia kekra rei movie puo Hook ikecü Steven Spielberg movie puo bayakecü mehota mecie. Movie hau hanu vo scene yo puo nu mia puo puo, mia zuopfü puo mu unie nuo thenuyo puo mu thepfuyo puo dze. Uko khise sier di breakfast tsü ba. Thehe sie uko holiday la London nu votatuo ba. Uko breakfast tsükeba ki uko puo secretary-ue phone chüpie puo tsü di, kezhau, thie meeting puo ba zü no le ba zo nhie shi. Süki puo u a rükra ba zo shi. Süki puo nuo thepfunuoe, a puo, thie hieko baseball rüzhü final vüta ba mu, no vorta di n die khashü zü no rükra ba zo nhie shi. Süki puo puo u a rükra ba zo, a vor zotuo. My word is my bond, sishü. Uko breakfast sülie di u mhatho nu vo phreta. Puo puoe vo meeting chü ba, meeting chü pedzekeba ki ba puo vüta, u nuoyo baseball rüzhü teiu ta. Süla puo puoe puo secretary ki, A meeting tsilie mo zaluo mu, no video camera se vo di rhei thaliecie sisü. Rüzhü teiu vorta, u nuoyo ball vükecü puo meseu nu lerta. Süki puoe rhei vo di, mia phimiako donu puo puo vor ba nhie di, puo puo pfhü ru, puo puo ba mo, puo zuo rübei ngu, secretary-u merhei rhei ba. Puo cha mezhie se derei puo mese vüwa. Sidi rüzhü tsita di pete u kinu vo phreta. Mia puo rei puo meeting tsilie, sidi puo rükrei rüzhü chü nu vor ru, thechüu zita, mia puorei tuo mota. Thehe sie uko keze, kepro gei rüve vo zhü. Süki puo nuo thenunuoe puo pro yo mia rhei puo rhei pie ketuo pie puo puo pekie. Mia rhiu nu ro, mia die kepro puo gei ta vo zhie ru kepro tuta, mia se tecürzhie, mia die tecürzhie, mia se bu parachute pfü, mia puo bu pfü mo. Süla puo puoe vor u nuo ki, kiüdi a bu parachute pfü mota sidi ketso. Puo nuo re, puo nou meyie se di, n thuo chietuo mo sita. Süki puo puoe, a rei thecie vü rei a va se vor n rüzhü mehotuo sita. Süki puo nuoe, video game, video se khrüliecie sidi puo puo ki puta. Süki puo puo sita hiecie, a vor tuo zotuo le. My word is my bond, shi. Süki puo nuoe, your word is a junkyard, sita. N die sü nuopfhü khru zo, sita. Movie puo zo we, derei u kepetha ba phikecü ngulie. U nuonuo bu, a puo die sü pelelie suo, a puo die sü puo ma dzü, nuopfhü khru zo, ita monyü. A puo sü peleliekeshü puo puo idi. U nuonuo bu u rükrakeshü ki, a puo sü puo die pelelie vi, a puo sü puo die se balieya idi, u nou thepfukelie, u nou khrukhrekelie sü, Ukepenuopfü kemengu we. Uko, tsiedo, teisozha kemeyie hauha ze di, mia puonuo puo ha, puo tha kidepuo therhu, kidepuo meyie mu, kidepuo rükrie shikecü kepushü. Kikru puo bu puo tha nu thepfu mu tharü di thalieketuo. Siro Ukepenuopfü pie puo pelekeshü mhathoko chüpie, puo kikru tsüshülieketuo la, puo kimia mu puo nuonuoko rei puo khruohi morosuo. Mia kimia nuo mu mia nuonuo bu kikemhie di kikru puo khruohilie, mu puo dzie chü kemetilie vi shikecü, chatha pete Ukepenuopfü puo die nu khapie ba zo we. Efesa leshü nu, mia kimia nuo la chatha khakeshü. Mia kimia nuo bu u khapie, Niepuu kecükemhie, u nuopfünuo khrükhro balie, u nuopfünuo rhulie, u nuopfünuo die zelie nu sü. Hauha Ukepenuopfü die, unconditional, chübi morosuo. U nei rei, u nei mo rei, chürü rei, chüre rei, chü morosuo. Mu, hakemhie di Ukepenuopfü die ze chü di, mia nuopfünuoe, u nuopfünuo die ze kechü ha, u rütso puo zo kecü Pitor leshü nu rei thupie ketuo ngulie we. Sükemhie di nu, mia nuonuo bu rei, u puonuo die zelie, u puonuo khrielie, u puonuo rhulie nu sü. Mu hau rei Ukepenuopfü die, süla chü morosuo, unconditional. Mu Ukepenuopfü die hauha, die ze chü di chülie liro, mia nuonuoko la theja kekra khapie ba. Vilietuo, theja pfülietuo, rheisalietuo, ikecü theja pupie tuo we Kepenuopfü die nu. Mu hakemhie di nu, kikru puoe Ukepenuopfü khakeshü die hako meci di, puo die ze chü di kikru chü balie liro, Ukepenuopfüe puo theza pie sikecü kikru nu shütuo kecü Ketholeshü nu ngulie. Hienie kepfhesi rei mo, derei Ketholeshü kephrüpfü phrükeshü la Kepenuopfü pezie ba. Tsali 128, 2 nunu 4, n kimia sü n kinu puo si vüshüyakezha khubebo puo mhie zotuo. N nuonuoko sü olive bo lhou parkezhüko, n mizü khie mho houpfütuo. Harie, Jihova preiyakezhamia we hakemhie di theza pfülietuo, isi. Tsali 128 hau se kikru tsaliu iya shi. Kepenuopfü khrüprei nu lhouyakezhau puo la, puo kimia bu rei khubebo puo kemhie zotuo, isi. Khube si sü se therhu tsa chüya. Khube dzüpie Kepenuopfü rüsuo nu seya. Pie kedimia tsa rei chüya. Kepenuopfü khrüprei nu puo kikru seyakezhamia, puo kimia bu rei puo la therhu tsa kemhie theza ngulietuo kecü tsau nunu pu ba si. N nuonuoko olive bo lhou parkezhü mhie zotuo, isi. N nuonuoko thiesie sier sibo kemezhü, sibo kevi, puo si vü philieketuo kemerü kenei nuonuo chülietuo, iba shi. N nuonuoko n mizü khie mho houpfütuo. N nuonuoko n khrietuo, n rhutuo, n mengu di n penuo tuolietuo, n ketuora tuolietuo, n kinunu rüci pecie vota lho, ikecü tsau nunu pu ba shi. Kepenuopfüe hakemhie di puo theza pfü thorkecü pie, puo khrü keprei, puo kepele puonuoko kikru nu shüketuo puo die haikecü ngulie we. Ukepenuopfü bu nu dza phipie, u puonuoko pete tsü di nu, uko geinu theza haikecü bu kikru peteko nu vorkelie chüliecie kecü sü u kecha mu u kemengu we. Kepenuopfü bu puo dieko geinu dza pie uko peteko tsüshükelie chülie thienyü, nieko pezie. Kepethapfü n pezie we, die kevi tsüko se vor di, uko keze kezakeshü la n pezie. Niepuu bu ja phipie n tsüshü mu thie mia puonuo, mia zuonuo, mia nuonuo pete bu rei die tsüko geinu theja kesa ngu phre thienyü. Uko cie, uko program thela nu kerliete. Tsali krütako bu share puotei selietatuo, süsieu thekha kecha, uko keze mechü kecha chülie neinuo bu puo thela chüshütuo. Tsali khu 93, pete keze sie tha di tsali hau chü lalietuo. U kecha tei seketa mhodzü mhayo se di kepesishütuo. Uko mhatho chieko chülie di lapakecü teiu nu, u puonuoko za nu, kenei ca hie puo baketuo la keseshüte mu, Avino mu puo zeko, uko kinu home bake refreshment kro puo kese se vor ba süla peteko bu nu rei, uko puonuoko za sünu, pa di kepekroshücie kecü, süsü pete kieshüya, uko pa liro hakia front ki, table kerieu nunu kekhu setaya ho süla nieko puo thela tsatie pa kezhüko nuo pezie rei tuo basement nu phita ro vi setuo sidi uko park kenuko bu kekhuta mo di, chüse chü di keze ca hie süsü nu kepekroshücie kecü nuo pete kieshüya we. Uko keze di mechü kecha tei puo balietuo mu, tsiedo Niepuu die rünyükelie kemhie di, mia puonuo kechü khie pete rei puotei hauha se di, u thuo u khala kesa pie, Niepuu tsükecü tei puo süsü chülietuo. Süsie uko mia nuonuoko mu mia zuonuoko, mia nupfünuoko pete keze di nu kikru khoya di, Niepuu theja chapie mia puonuoko tsükecü süsü chülietuo. Mu keze di uko, die kepupfü zo shierei, puo kinumia zo shierei, tsiedo vor di Niepuu die süsü se vor di uko ze keza mu uko ze kekrothoshüte. Mu süla uko Niepuu theja chapie unie tsükelie süsü chülietuo we. Keze di mechü kecha tei se phrelietuo me. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko kethezie khapie n tsüya we, Niepuu no teisozha puo ma kere hauha, hieko bu nu vor tsolie, hieko bu n thezieliekevi, Niepuu hieko bu hieko nei di, mia puonuo kechümiako kelhou la, Niepuu n kekhrieko rükraliekevi, hakoha la n pezie we, Niepuu themia thachü tupfükecü la, hieko thachüko se di, hieko za hieko mia seko compromise shütuotaya, derei no tsiedo n die nu, hieko chie kesa lakeshü, n die nu Niepuu, hieko za hieko mia se bakecü rükrakeshü hako pete la n pezie. No thie Niepuu, n kedi mharhü nu, mia puonuoko la rei n mharhü kevi ba, mia nuonuoko la rei n mharhü kevi ba, mia zuonuoko, mia nupfünuoko la rei n mharhü kevi ba. Mu no tsiedo n die hau nu hieko chie keshü kemhie di Niepuu, hieko Niepuu, hieko khala kesa pie n die nu shüya we, hieko kepethapfü kezhalie no kelhou la n pezie we, no tsiedo puo zhapu geinu n dieu pie hieko chathashüte, no ja phipie puo tsü di, vorketuo teiko nu no n kedi lietho la puo se pezhashücie, kepethau vi pra lhou kelhou la n pezie we, puo bu thie, nie bu thie, khedi kehou nu zo shie, kehou krü chü, kehou krüta chü di, Niepuu ruopfü chatha nu rei, Niepuu kehou chathayakezha kemhie, tsiedo Niepuu hieko, Niepuu nie kelhou la n pezie we, no ja phipie unie tsüshülie, kekrothokeshü nu Niepuu, n theja süko sü se la vo di, Niepuu lhou lakeshü nu n kedi chü pezhakelieu chüliecie, mia puonuoko kelhou la n pezie, Niepuu thie, Niepuu mia puonuoko u pie kekreikecü tupfü di vor ba, huomia vor tsolie mo, Niepuu no n kekuo khapieko chü di, uko bu n mhasi pie uko mhasi chü, n kekuo pie uko kekuo chü di, Niepuu no uko le pevi di, kikru khapie uko peleshüketa lietho hau nu, uko bu uko kekie süsü si di, Niepuu n die ze nu, n mhasi nu, mu n kekuo keko nu kikru se di, Niepuu n die ze nu lhoushülieketuo la, no thie kethepfü khapie miapuonuo kechü khe pete tsüshücie. Hie Khrista kehou keze kenou rhei di japie miapuonuoko pete chüyawe. Thepfumia kechü khe chü di thie n kerüsuo kiu nu thakecü peteko no khrieshücie. Kitiekinunu rei Niepuu keze kikru ze di n rüsuo keba khe peteko no tsiedo hieko kecha kela se vo di u tsoshü di, Niepuu n theja hakoha se di u tsü kerünuo se di n kedi mharhü nu Niepuu no vorkemochie, Niepuu kikru ze di n lie chü thalieketuo la no tsiedo japie miapuonuoko tsüshücie. Niepuu no mia nuonuoko shie, mia nupfunuoko shie khrieshülie. Hieko bu thie Niepuu kikru kevi puo chüketuo, hieko meseu nu kedie zekecü, n kekhrie sü di kekhrie di Niepuu kekhoyakecü, Niepuu hieko bu n die ze hanu thashülieketuo la no thie japie hieko tsücie. N die nu hieko chiekeshü die hauha bu thie hieko melou nu hieko rüchüshülie, hieko khruohishü di thie Khrista kehou bu keze kikru puo chü di Niepuu n zayie pie sekelieu chülieketuo la no japie peteko tsüshücie. A Niepuu hieko mhatho chü vokelie hau nu tsiedo, Niepuu mhodzü nu lielie kese rüsuo chülie liro no zayie chüliecie, mu n nune mu keneiu bu peteko ze bakelieu chüliecie. Hieko haidi Niepuu la pa di ca hie nu rei kekrothotuo, ca merei nu kekhruohikeshü pete la n pezie we Niepuu, no ja phipie u nei di merei chükeshüko rei tsüshülie. Kekrotho di cü mu krekeshü pete bu theja nguliecie. Kethezie thetshe theru pete khapie n tsü di Jisu Khrista rhakelieu za n chashüya we. Amen. Yo pete pezie.